Welcome to the Fresh Manna. Beware of mudslingers. 1 Chronicles 12:2. Dem come from Benjamin tribe, and na there Saul come from. Dem sabi shoot arrow well well and throw stones well with their two hands. If you don ever play with mud before, you go know say e no easy to clean comot. Once mud touch body, e dey hard to remove, and e go surely leave stain. E get people wey be say their joy na to sling mud, to talk bad about anybody and every situation, whether dem sabi the person or not. Bible tell us say mudslingers don dey from time of the beginning of the judges dem, come reach the time when Israel divide into two kingdoms. Mudslingers na people wey be say dem dey slander, as we see for Psalm 101 verse 5 and Proverbs 10:18. These na people wey dey bear false witness, as Exodus 20:16 show us. Dem dey backbite, as Romans 1:30 talk. Dem dey revile other people, as 1 Corinthians 6:10 talk. Mudslingers, rumor carriers, tale bearers, any name wey you want to call them, dem sabi create story, whether na true or lie. And once dem don talk finish, na you dey sure say dem don damage person be that. Judges 20:16 talk say, among all these people, you get the 700 chosen men wey be left-handed. Everyone fit sling stone at a hair's breadth, and dem no go miss their mark. Na so mudslingers dem be. Dem no dey even dey need their story to dey correct. All dem need na person wey go take their lie serious, and that damage go spread quick quick, and e go spread deep. For Old Testament time, slingers dem dey part of army during war. Dem dey stay with archers to attack from far. Dem fit throw stone with full speed and no go ever miss the target. Na so mudslingers dem dey use their careless words take sharpen people to injure, to destroy, to cause doubt. Dem dey act like say dem dey show care or pity, but their goal na to cause pain. Matthew 12:36 remind us say every careless word wey we go talk so, we go give account of am. So make you dey careful about wetin you dey talk about another person, and also about who you dey listen to when dem dey talk bad about others. Proverbs 10:18 calls slanderers fool, person wey dey accuse other people wrongly. David cry for Psalm 7 tell us say im dey how false accusation dey bring pain and dey break spirit. Many of us don get to learn to think before we talk. We dey open our mouth anyhow without knowing the damage wey we go cause when we open our mouth to speak against person name, reputation, and heart. James 4:11 warn us say when we speak evil of another believer, we don turn ourselves into judge over God pikin. This kind of evil talk and careless gossip no fit child of God at all. E no fit you. Remember, Titus 3:2 tell us say we must show perfect gentleness and courtesy to every person. Bible sef talk say dem dey destroy the cities dem, and each one dey throw stone on every piece of good land, and dem go come fill am up. That the slingers dem go come go about, come dey stick or come strike all the well dem. That one show say careless action fit spoil something wey still good, all because say person no get control over their hand or their mouth. So many people dey that position. So my people, make una dey aware and beware of mudslingers. Make you no mudslinger, make you no allow somebody mudsling you. Mudslingers no get good plan for anybody. Dem go throw rumors about you, lie for your head, or spoil your name wherever you dey. Their talk fit block your progress and wound your heart, the place wey e be say e go pain pass. Proverbs 20 verse 19 warn say make we avoid people wey dey gossip or expose secrets. Dem no be people to hang around. Just like David discover, your vindication no be from man o. Romans 12:19 talk am say na God na im go repay all the wrongs wey dem don do you, wey don come your way. You no need to drag with mudslingers or try to clear your name by yourself. God go defend your truth if you rest in him. Make you beware of mudslingers o, avoid them and refuse to be one of one yourself. So make you come think on this reflection question. You don ever talk carelessly about person without thinking how you go pain that person? You dey sometimes listen to gossip or slander without stopping them? How you affect your spiritual waka? Which practical way now you fit use to take stop the spread of rumors when you hear am? Whatever e be, make your prayer come be, Lord, help me guard my mouth and my heart from careless talk and gossip. Give me wisdom to handle slander with grace and courage. I trust you to be my defender and my vindication. Let my word bring life, not harm. And make I always reflect your love for everything wey I talk and do. Na Jesus name na I take pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact, or sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Or you fit follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Vivo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. And for blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnerships make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.